Graça. التي تطلع على الأفئدة إنها عليه مقصدة في عمد ممتدة صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Arada yoldaş çatır. Canda. Canda. Apamız. Apamız. Arjanda. O Kılıçtatan'ın kızı o. Kılıçtatan'ın iyi kızı. Adı kim ekin? İkinci kızı. Adını bilmedin onu. İyi ya. Oradan gelin ikinci ona atası, kaynatası. Kaynatası, Kılıçtata. Kılıçtata. Kılıçtata degen özünün adı mekini? Жо орусун өзүн маска атып бар. Кыштап күмбөздүң энди бул биринчи бөлүгү го. Бірінші бөлігі иә. Алмаш. Мынаған Құран оқып берсін. Ауызу биллахи минаш-шайтанир раджим. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Аллахуллази ла илаха илля хуа. Алимул гайби ваш-шахадати варрахманир-рахим. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام سلام المؤمن المهيمن العظيم الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون والله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى خمس من مالد أورغان كيزدي ортасынан бөліп түсіреді екен сиырларды сон сон бұл кісіні мен қылыштай қазыға апарып қазы дейді ғой бұрын қамшысы қылыштай деп сосын иә сол ұрған кезде ұстата деген бөліп түсіреді екен малдарды сол кішкентай бала кезде соны айтады ғой бұл енді құдай берген қасиет деп сөйтіп содан кейін бұл кісі жаугершілік заманда жауға шыққан кезде жалғыз өзі мың адамды жеңеді екен да күші бар екен мың адамдай болып кетеді ғой иә сондай қасиеттері бар сондай аспаннан ақбоз ат түскендей сол ақбоз атқа мініп сол өзі жаугершілікті сол ақбозжаугершілік заманда иә төбек атайсы сол кісінің келе жатып үш бала сол мына қылышты бабаның қойын бір үш бала бағып әлгі суғара алмай үлгере алмай жатыр еді құдықтан суды сонда төбек атай бабамыз қажылыққа бара жатып сол ана балаларды көріп үш бала сол баланың балаларға көмектесемін деп сол ол балаларға айтып сендер демалыңдар мен өзім жалғыз суғарамын деп содан қылышты баба айтып сен үшеу үлгере алмағанда сен қалай үлгересің сол үшеуіне рұқсат беріп демалдырып сол төлегетей атамыз жалғыз өзі қойларды суғарып содан кейін ол кісі айтқан екен қылышты баба онда енді менің қойымды бақ деп сол құмдалаға су жоқ сол шөл далаға қойын айдап бағып кетеді содан кейін ол кісі осы шөл далада мен малымды қалай бағып жүретін судан өліп қалмаймын ба шөлдеп деп артынан аңдып барса сол таяғымен сызған жерінен су шығып шөп шығып сөйтіп малдар сөйтіп жайылып жүр сол кісі сол баланың қасиетін көріп соны кенже қызын беріп сондай аңыз бар содан тараған ұрпақтар кейін содан тараған ұрпақ төлек атайдың ұрпақтары садыр мата қаракерей төрт ұл деген өзіңіз қай кезде келдіңіз маған өзі бір ай болды өзім түркістанда сабақ берген медреседе медреседе келдім сол шырақшы болып діни медреседе сабақ бердіңіз ғой иә осында шақырып жатыр ғой осында шақырып осында қазір бір ай болды жұмыс істеп жатырмын есік болады соның төбесі күмбез болып жабылады ғой маңдайшасы
Бұрыш-бұрыш. Бейікті қандай болар екен? Бейігі... Әбеке, мына сырт жаңғы мүші? Бұлар адам бастап, неше метр деді, сіз білесіз? 10 метр. 10 метр аты бей. Жоқ, нараға дейін 6 метр деді? 5-6 метр болады. Ары қарай тағы 3 метр болсын. Күмбезіне 3 метр болсын. Е, 12 метр. 12 метр, е? Қылыш... Төлеге тайтып ке. Ана қылыш сатаныңқа қандай болады? Сол шамада болады, е? 6 метр. Нарас 6 метр, аға 3 метр. 3 метр, 9 метр болады. Мына 12 метр болады, е? Е, 12. Төлеге тайтып. Мына жердегі 9 руды әжар. Қалай да? Тоғыз атаның несін салып қойған ғой, мынаның бәрі сол жерде шырақтан қояды деп қойған ғой, ана үш жағының бәрі. Ана бәрі бөлік-бөлік болып, бәрі шырақ бар. Мына жерлердің бәрі бөлік болып тұр ғой, мына именно осындайларда. Осы жерлерге жаңағы тоғыз атаның несін таңбасын қояды. Таңбалар қойды. Таңбалар болады, шырақ дуал тік көтеріледі. Ішкі дуал. Тік көтеріледі де ана мынаның ортасы толады ғой. А мынау қуыс болып қалады. Нағуыс, нағуыс. Мынаған жаңағы 12 ата біздің найманның ұруларының нелері ойлады, таңбалар, белгілері. Ойлады? Балталы, бағаналы, қаракерей, анау, мынау, садыр, найман деп айтады солар. А сыртқы несі, жалпы несі мынандай болып шығады. Конус сияқты. Иә, мына конус сообразный болып қалған дейін барады. Қосылады. Сосын анадан ары қарай күмбез көтеріліп кетеді. Күмбез, дұрыс, мыналар конус болып, жоғары қарай кіші жіңішкереді дағыны, сосын арман қарай күмбез болып шығады анаған дейді. Етегінен бастап күмбез болып тұр ғой. Іші тіреу сияқты болып тұрады да. Іші тіреу болып тұрады да кәдімгі ана тік тіреу. А бірақ только мына қуыстар қалады. Қуыстарға жаңағы белгілер қойылады. Сырты общий сырты бас бөркі мынау әбеке. Көрдіңіз ба, мына жерлерге сыртқы неге былай декоративный не қойылады. Жалаңғабат кірпішпенен мына қоршау есебінде қойылады. Мынау екі орта бос болады ашық. Айналдыда қоршау тұрады да. Ана бетінде сондай анау басымен көріп тұрған жерде. Анау күмбе нелер, пирамидалар не? Пирамидалар олар вход. Кіреберістегі. Иә, 8 үштік болады олар. Басында фонар қойламыз. Ай болды. Ай менен жаңағы фонар қоюға да болады. Астында ойлағанбыз мынадай закрытый фонар төбесіне айын қойып свет жағып. Анау тұрған екеуі гостиничный комплекс. Келген адамдар шығады. Иә, бір жағында шырақшы отырады, бір жағында музей, жаңағы гостиничный комплекс, намаз оқиды, анау қылады, мынау қылады, дәрет қылады, демалады дегендей. Зиярат қылады ішінде. Ана тақта кірпіштер төсеніштер ғой деймін. А, олар жолға төсеніп шығады. Тротуар, анау мынауларға. Қызылкөшік кірпіштермен көтеріледі. Байдібек ата несінен ағып келді ғой. Байдібек ата жатқан жерінің ар жағында бар екен сол Байдібек ауданынан. Шымкент облысынан. Анандай тақта тастар ма? Иә, иә. Осында табиғи. Тақта тастар, иә? Иә, табиғи сондай. Солай осындайынан жатыр екен. Басына барып көрдім мен бір шақырымдай ау деймін осы бір таудың етегі екен дөңес ол мынаны мкк мына жолдарға істелінеді деп отыр ғой мына қапша қайдан шықты мынаның бәрі әрқайсысы ел болып теңгеде сондай ғой мынаның сырты там осындай болады ғой сөйтіп иә шаһардан келіп сіздерді шақырып тәкіліп етісті сондай іш бар екен бір сауаплы деді келдік міне нәсіп еткен екен қызмет етіп жатырмыз құдай қаласа қанша уақыт болды екі айдан өтті балалардың ішіне кіргенде қанша уақытта болады енді бұл шамасы келесі жылға барады ғой келесі жылға қалады
Yaz. Kelesi kuzlarga qarşıp tire mi? Ya ona kalmaydı. Kuzga kalmaydı. 2 aylık iş var bir de. Yaxşı işlənsə 2 aylık iş var. Sizin adınız kim? Maqsud adı. Siz o şeyde bastıksız mı yoksa? Ava brigadan var özümde. Yeka brigada var bir de. 2 mi? Ben 10 çakta adam istiyorsam. İsteriniz sette olsun.